3 метр су, блядь, тут электронник. Там было. Бәне, юрус, мұндайымызға су кіргені ең болды құрды, юрус, бұл ең бұтты деген сөз. Еттен сервис болды. Итак, сервиста тұрғандар. 7-ші кварталдың Горького көшесінің бүкіл көршілері мен осы жерде жүр, мен осы жерге жиналған. Міне су деген бізге осы лайынан кеп алды. Міне көршілеріміздің есік алдының бәрі толған су, міне үйлері бәрі кеп алды. Ешқандай жұмыс жасаған жоқ акимат. Анау бас жақтағы үйден бастап, міне мына үй осы жақтан бастап, мына жаққа шейін үйлерге дейін су кеп алды уже. Келіп құрғана. Емші келді, ол да келді, кетті. Бірінен соң бір келеді, кетеді, ештеңке істеген жоқ.